Nyob zoo rau kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau YouTube no na. Zoo siab hnub no nej tseem rov qab los koom kuv Hmoob Txiv Nraug Cuas Vaj Channel dua ib zaug ntxiv na yom. Es hnub no ces yuav tuaj mus saib teb na ces no yuav los mus tsom tsom teb rau nej saib thiab thaij nplej rau nej sawv daws tau saib os. Hnub no ces tshav ntuj kub kub kawg nkaus li, ces tam sim no ces tab tom yuav tuaj mus saib nplej na yom. Ob hnub no ces nplej tab tom txawv txawv lawm ces mus saib seb nplej zoo li cas. Ces tab tom taug kev tab tom yuav los mus rau puag pem peb cov teb nplej na. Es nej cov coj kuv los mus saib os, saib zoo li cas na. Tshav ntuj kub kub kawg nkaus li. Es nej sawv daws cov coj kuv na, peb mus saib seb peb cov nplej ob hnub no seb txawv li cas lawm. Ob hnub ntawd ib tuaj saib ces twb ua plab nruj nruj yuav txhawv na, ob hnub no ntshe txawv txawv heev li lawm. Es nej txhua leej txhua tus cov coj kuv Pom Mis Xeem Vaj lossis Hmoob Txiv Nraug Cuas Vaj Channel na. Kuv mus thaij rau peb sawv daws tau saib os. Lub caij no mus ces nplej tab tom yuav pib siav thiab lauj. Nyob rau peb yav chaw qis no ces nplej twb yuav siav lawm tiag tiag na, ho rau nyob rau yav toj siab no ces txias txias ces tej zaum kuj yuav tsis tau siav thiab. Kev fab fab kawg nkaus li tej kev no. Mus tej no mus xwb na. Me kaj noog mas quaj zom zaws xwb, kho siab kawg nkaus li thiab. Tsom tsom rau nej sawv daws tau saib na. Lub neej ua liaj ua teb ces tsis yooj yim kiag li na tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. No kuj yog lawv ib co liaj thiab, tiam sis mas lub liaj no mas lawv ho tuaj ua lig lig ces tsis tshua zoo thiab, tiam sis muab hais los yeej zoo kawg nkaus li thiab na. Lawv lub liaj no ces zoo kawg nkaus li thiab. Tshav ntuj kub tiag tiag lauj hnub no na. Hnub no ces tsis muaj txog ib tauv huab li, yav uas tsaus ntuj no ces thiaj mam li pom huab me me ais li no tim no xwb na. Tiag tiag hnub no mas tshav ntuj kub heev li. Tshav ntuj kub tshaj plaws li. Thaij no rau nej sawv daws tau saib. Cov nplej no lawv lub liaj no mas lawv ua lig tshaj plaws na, tiam sis muab hais los ces zoo kawg li thiab na. Zoo ceev kawg nkaus li thiab. Twb ua plab nruj nruj thiab na. Twb ua plab nruj nruj yam li qhov kuv tsom rau nej saib hauv no na, tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Twb ua plab nruj nruj thiab. Thaij rau nej sawv daws tau saib. Tej qhov no ces nyuam qhuav txij li nim no twb tsis tau txij hauv caug thiab, tej qhov zoo zoo ces kuj txij hauv caug, tej qhov tsis zoo ces twb tsis tau txij hauv caug thiab na. Thaij rau nej saib. Peb cov nplej os, ces nyob rau tim qhov kuv rab liag tau tau rau tim no ntag na. Ces nej txhua leej txhua tus cov caum kuv na, es kuv coj peb sawv daws los mus saib os hais tias seb ob hnub no seb peb cov nplej zoo cas lawm. Tshav ntuj kub kub kawg li. Lub hnub ces ci iab puag tid xwb na. Nej txhua leej txhua tus cov caum kuv peb pais sawv daws pais saib os. Ntawm no ces tuaj txog ntua peb cov nplej na. Qhov kuv tsom tsom no rau nej sawv daws tau saib tau pom no no ces yog kuv tij laug thiab niam tij nkawd li na. Ho peb li no ces ho nyob rau ntawm qhov kuv tsom tsom no, rau mej txoj kev no ho mus rau nce no rau puag tod lawm yom, ces peb cov ces ho nyob rau sab puag tod lawm na. Ho ntawm qhov kuv thaij thaij tsom no rau nej sawv daws tau saib tau pom no ces yog kuv tij laug thiab niam tij nkawd li. Ces nej txhua leej txhua tus nrog kuv peb mus saib na. Ob hnub no ces nplej twb txawv txawv thiab lauj. Yuav tau hlais nplej lawm tiag tiag li na. Ces thaij tsom no rau nej sawv daws tau saib. Kuv tij laug thiab niam tij nkawd cov no no mas nkawd twb xub cog tom qab thiab na. Peb cov no peb ho xub cog thiab, tab sis mus saib peb cov seb zoo cas thiab, peb cov ntshe ho tseem twb txhawv txhij kiag los yog na. Peb cov mas peb xub cog yom. Mus saib na. Nplej mas zoo tag tag li. Tsis do dig kiag na. Dab tsi ua cas ho mus ya ntawd npeeg li thiab ho. Ob hnub no mas nplej loj tas tas li. Tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, qhov no ces tseem teev teev dej. Qhov no tseem teev teev dej. Qhov no ces ua liaj kiag na. Qhov no ces ua liaj kiag lawm. Peb cov ces nyob rau yav puag pem no na. Ces los Kuv coj peb txhua leej txhua tus mus saib na. Ua no mas nplej loj tag tag. Cov neeg me ais qig tau yus no ces twb ploj yus no tej qhov zoo no. Ploj yus thiab. Ua no mas nplej mas zoo tag tag li. Coj nej nrog kuv maub mus. Nplej mas zoo tag tag li ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. No mas tseem yog kuv tij laug nkawd li xwb thiab na. Peb cov no ces nyob rau pem ntej pem no lawm. Es nej txhua leej txhua tus los cov cov kuv peb sawv daws mus saib. No peb cov ces yog cov txhawv txhib txhib no ntag na. Muaj ciam zos no, peb cov no ces yeej muaj ciam zos no rau puag tod lawm. Nplej zoo tag tag. Tsis dog dig kiag li peb cov nplej no. Tsis dog dig kiag li. Zoo tag tag li na. Zoo kawg nkaus li. Tshav ntuj los kub li kub thiab. Coj nej sawv daws los mus caum caum kuv mus saib na ib tsoom me phooj ywg. Nplej mas zoo tag tag li. Ntawm no ces ho yog peb lub tsev, tsev teb ub, nplej zoo zoo heev ces nplej twb muab ua nws ploj tag li thiab lauj. Kuv mus nrhiav saum, nyob saum pob lub siab siab tsom rau nej sawv daws saib nej thiaj li pom na. Nplej mas zoo tag tag, nplej mas siab tiag tiag li no ces kuv ncav nej saib na. Txij no xwb ces npog tsev tas li. Nplej ces zoo tshaj no ces tsis muaj li nplej na. Zoo tag tag nplej os. Nplej mas zoo tshaj no ces tsis muaj li nplej os. Nplej ces zoo tshaj no ces tsis muaj li no ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nplej mas zoo tag tag, zoo kawg nkaus li na. Cov uas kuv tab tom tsom rau nej sawv daws tau pom no no ces cov no yog nplej nplaum na. Cov no ces tab tom ua plab nruj nruj xwb na, tsis tau txhawv. Ho cov nej uas pom pom nyob rau puag tom no qhov kuv tsom tsom rau nej saib tom no, raws li kuv rab lig rau rau puag tom no ces nws txhawv tas na, cov nej pom uas me ntsis daj me ntsis daj puag tod na yom. Ho cov kuv tab tom thaij no ces nws ho yog nplej nplaum xwb. Nplej nplaum xwb ces nws ho nim no tab tom plab nruj xwb, ho tsis tau txhawv, tab tom txhawv qhov tus qhov tus xwb, txhawv cov niam xwb na. Ho cov me nyuam ces tab tom yuav pib txhawv thiab. Cov no cov nplej nplaum na. Cov no ces cov nplej nplaum co tau ib nyuam khooj me me li no. Raws nram los nyaj muaj ib lov los ob lov ntawd thiab lauj. Tshav ntuj mas kub kawg nkaus li, kuv thaij no rau nej saib xwb los kuv mas tawm fws lug xwb thiab na. Tsis dog dig kiag, yuav thaij no rau nej saib los yeej khwv khwv kawg nkaus li os ib tsoom me phooj ywg. Nej pab los caum caum kuv thiab na, los saib saib thiab na, kuv thiaj li muaj siab thaij rau nej saib thiab, nej tsis caum kuv ces kuv tsis muaj siab thaij rau nej saib thiab lauj. Nplej mas zoo kawg nkaus li. Txhua txhua xyoo, xyoo tas los peb ua los yeej zoo thiab yom, tiam sis xyoo no yog xyoo uas daim zoo tshaj plaws li na. Ces thiaj li muab thaij tsom no rau nej sawv daws tau saib. Zoo kawg nkaus li, nplej mas zoo tshaj no ces tsis muaj li no ib tsoom phooj ywg na. Ces yuav muab qhov no pem rau tod ces yuav mus sawv siab siab puag saum pob luaj thaij rau nej saib na. Nuam ia rau nej saib thiaj nej thiaj pom tag thoob peb daim teb no hais tias zoo li cas rau li cas no. Yog tsis thaij no ces nej tsis pom tag ces nej tias nplej loj loj lawm thaij ib ntawd twb tsis pom teb tag ne no ces yuav mus sawv saum pob luaj thaij na, nej sawv daws thiaj li pom thiab tias zoo li cas. Ob hnub siav xyov li lauj. Nplej ntau mus no ces yog muaj nyiaj ces kawg ntiav zog tuaj hlais xwb na. Yog yus hlais yus xwb ces yeej hlais tsis tag li, ib niam txiv ces tuaj pw hlais ces zog quaj qaws xwb na. Nplej zoo kawg nkaus li. Koj tsis ntiav zog ces koj yeej tau pauv zog thiab no na. Nej txhua leej txhua tus los caum caum kuv peb sawv daws los mus Saib, nplej no zoo tshaj plaws li. Nplej ces zoo tshaj no ces yeej tsis muaj li no ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, qhia nej paub li ntawd. Puag tim no ces lub hnub ho nyob ci ci saum qhov saum no ne, ci kawg nkaus li, tshav ntuj kub kawg nkaus li, yuav poob tsis poob thiab mas ub yog. Kuv tuav no rau nej saib xwb los kuv cav tsog leeg tes kawg nkaus li thiab no ib tsoom me phooj ywg. Thaij tso no li no rau nej tau saib, hais lus yuam kev tag thiab los thov txim. Cov nej pom liab liab tsis tshwm puag tod ces yog quav ntsuas na, lawv cog quav ntsuas. Xyoo no ces peb ho tsis cog lawm, xyoo no ces peb xav tias peb yuav cog thiab tiam sis mas ntshe cog los ntshe nplog yuav tuaj kwm kwm nplej thiab ces peb thiaj tsis cog na. Ces lawv ua ib co vaj tsawb tod thiab na. Muaj ib co kwv tij Hmoob los kuj tuaj zov tsawb tod thiab, pub thawj thiab daum co tib si na, lawv zov tsawb tod thiab. Pliag kuv sawv pub saum pob lub kom mas thaij nej saib tias thiaj pom lawv cov tsawb na. Txog ntawm no ces ho pom ib tsob dib no na, tsob dib tseem ntsuab ntsuab kawg nkaus li. Nrhiav seb puas muaj dib los tsom los xawb dib tso. Tsis pom muaj. Los tsom dib thaij rau nej saib na, xawb dib seb puas muaj dib. Lub caij no mas tiag tiag mas dib yeej tag lawm na. Tiam sis mas ho pom ib tsob ntsuab ntsuab no ces los nrhiav dib noj tso. Sab sab kawg nkaus li lawm. Ib lub tom no, tshuav lub no seem ua tshuaj kiag na, tshuav ib lub nyob no, tshuav ib lub nyob rau ntawm no. Pliag ces mam li de na. Ntxim qab kawg nkaus li lauj. Ntxim qab kawg li na. Pliag mam muab phua rau nej saib puas siav na lub no. Tej zaum nyaj yuav tsis siav los nyaj lam noj na. Txawm xawb pom ib lub dib no. Hmab ntsuab ntsuab kawg, hmab mos kawg nkaus li na. Hmab ntsuab raws li qhov nej pom no xwb. Cov nplej no mas thiaj txawj zoo nkauj tiag tiag li na. Zoo nkauj npaum nkaus li tus hluas nkauj nyuam qhuav nto 14 15 xyoo es yus pom mas yus nyiam mas yus mas siab qaug lais qaug lais xwb ne. Cov nplej no ces zoo nkauj npaum li ntawd li. Zoo nkauj tag tag li. Dab tsi tib neeg no nyob los yeej zoo thaum uas tseem uas zoo zoo xwb yom. Yus lub hnub nyoog ces tsis tos yus, yus lub ntsej lub muag los nws yeej muaj hnub nyoog lawm ces yeej yuav phem raws lub caij lub nyoog mus li. Tsuas pom tsom nplej rau nej saib xwb los txhob xav li cas, twb yog ntev ntev mas rov qab tuaj tuaj ces zoo zoo siab kawg nkaus li, tuaj pom peb cov nplej txhawv tas ces zoo zoo siab kawg nkaus li. Thiaj thaij ua zaj ua ntxeev no rau nej saib na. Ces kuv yuav nce qhov no rau saum kuv mam li tsom rau nej sawv daws saib thiab hais tias seb uas nim no zoo li cas thiab no na. Ces kuv nce qhov no saum ces kuv tsom ces yuav pom thoob teb kiag plaws li ntawd. Nce nto kiag na. Nce nto tib si pom ib tsob paj no zoo nkauj kawg nkaus li, tshiab kawg nkaus li. Thaij tsob paj rau nej sawv daws tau saib thiab tso. Nej thiaj muaj siab caum kuv thiab nej thiaj muaj siab uas nim no nrog kuv saib thiab na. Tsob paj nej puas paub tias paj dab tsi na? Nej paub tias paj dab tsi thiab paj dab tsi no ces nej comment tuaj na yom, nej sawv daws sau ntawv tuaj tias yog paj dab tsi zoo nkauj kawg nkaus. Tsob paj no tsis koj xob nphav xwb, koj nphav kiag ces nws zeeg tas nej los tes taw kawg nkaus li na. Tsis paub tias xyov yog tsob paj dab tsi, zoo nkauj kawg nkaus li na. Yog leej twg paub no ces ho sau ntawv tuaj qhia tias yog paj dab tsi thiab na. Ces paj no kuv yeej ib txwm pom pom thiab tiam sis mas kuv ho rov qab tuaj nram teb ces kuv ho pom zoo nkauj es kuv thiaj thaij nej saib na. Kuv no ces yog hauv peb lub tsev na, nej saib seb peb cov nplej ces twb txij lub tsev no tas li na. Tshuav me me thiab ces tsis pom lub tsev kiag li os. Nej saib seb peb cov nplej nyob saum no tso ces txhawv tag li na, txhawv txhij los yog li na tam sim no na. Ces pib siav xwb na lauj, pib rau kua mis rau ces pib siav xwb na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ho cov nej pom pom nyob rau sab ntsuab ntsuab puag tid na, ces cov tsawb nkaus xwb na. Cov kuv tau ncaj ntawm kuv rab liag no mus puag tid ces yog lawv cov tsawb nkaus xwb na. Lawv cov tsawb nkaus xwb. Tshav ntuj kub kawg nkaus na, kuv tiv tsis tau lub hnub no li na, kub kawg nkaus li. Ces tej no puag tod los peb cov nplej no ces zoo kawg nkaus li. Ces zoo tsheej nyob rau yav toj siab xwb na. Nyob rau yav toj siab mas lawv ua mas lawv tseem mus ua puag tom plaws zoov xwb mas sab tsis sab thiab mas tseem lawv muag ev na. Ntawm peb no ces peb nyob rau hauv nroog no xwb thiab ces kuj li no ces twb yog nplej zoo kawg nkaus li lawm. Cov nej pom pom no puag tod ces yeej yog tsawb nkaus xwb na. Tsawb nkaus nkaus xwb li. Lawv lub vaj tsawb ces lawv yeej ua raws li qhov kuv rab liag no los mus na, nej ntsia kuv rab liag no los mus ces lawv yeej ua raws li no los mus oob li no, raws li no los mus coos kuaj los mus xaus kiag rau puag nram peb qab teb na. Los mus li no, los mus li no cov puag tim no thiab na. Los mus li no ces yeej coos kuaj los mus xaus kiag rau puag nram no lawm ntag os. Nram qhov kuv thaij thaij nej saib nej pom pom los mus xaus kiag li ntawd los mus na. Ces yog lawm hnub peb ua qos ces peb tsuas laib xov zaj nam no los cob rau ntawm koog hav zoov no xwb. Ces cia noj lub flis xwb na. Cia seb hlais nplej tas seb hais nplog seb nplog puas kam, yog nplog kam no ces tej zaum peb yuav muab xyoo no, xyoo tauj pais no peb yuav muab npus npawj coj qos na. Rau qhov tias tim peb no no ces yog ua qos thiab thiaj li tau nyiaj xwb na. Nyob rau peb sab teb chaws Nplog nyob rau tim peb no ces ua qos thiaj tau nyiaj xwb, ua lawm yam ces tsis tau nyiaj li no ib tsoom me phooj ywg. Kuv tsom no rau nej saib na, kuv nto plaws puag saum pob luaj no lawm ces kuv tsom no rau nej saib tias nplej ces zoo tshaj no ces tsis muaj thiab na. Nplej ces txhawv txhij tag li lauj. Nplej ces txhawv txhij tiag tiag li na. Npaj siab hlais tsoom me phooj ywg txhua txhua tus. Leej twg nyob ze ntawm peb Av Liab no no ces siav no ces tuaj pab peb hlais na. Peb nyob rau Av Liab, nyob rau lub xeev Vias Cas na. Es yog leej twg nyob ze ntawm Av Liab no no ces peb nyob tseem tseem Av Liab no tuaj pab peb hlais thiab. Nplej ces zoo kawg nkaus li xyov yuav ua cas li lauj. Muaj zog ces ntiav zog hlais xwb na. Yog koj tsis muaj nyiaj ntiav zog ces koj pauv zog xwb thiab ces koj ces ua ua koj li tag nrho ces twb tsis tau tiav lawv twb hu koj mus hlais lawm li thiab ces yuav sab kawg nkaus li na. Es lam tsom tsom li no rau nej sawv daws tau saib os tsoom me phooj ywg, es ua tsaug nej cov caum kuv Hmoob Txiv Nraug Cuam Vaj lossis kuv npus mis xeem Vaj na. Es kuv thaij thaij no rau nej saib. Es ib pliag no kuv los mus tsev li cas los kuv mam rov qab tsom tsom rau nej tau saib dua thiab na. Nplej ces tsuas zoo li no xwb os, tshaj no ces tsis muaj lawm. Tsuas zoo tau li no xwb. Es lam tsom tsom li no rau nej tau saib. Koj maub hauv ces yeej maub tsis txeem li lawm na, koj maub hauv ces yeej maub tsis txeem li lawm. Vim rau qhov tias cov nplej no ti ti thiab koj tsis zoo mus kwm kwm lawm na yom. Yog koj mus kwm kwm ces nej sawv daws nej cov ua teb nplej ces nej yeej paub na yom. Nplej txhawv txhij no tas ces koj tsis zoo mus kwm kwm lawm na, koj mus kwm kwm ces nim no cov paj nplej lawm na zeeg zeeg tas thiab ntawd ces nplej lov lov thiab kwm kwm lawm ces tsis zoo na yom. Ces nej txhua leej txhua tus yeej paub yom. Cov tim no ces lawv cov tsawb nkaus xwb na, cov tsawb mas ntau tshaj plaws li. Ib yam li qhov kuv thaij thaij nyuam qhuav pom tag nrho rau nej saib, ncig kuv kiv lub koob rau nej saib na, ntau npaum li ntawd diam na. Mas tsis yog yooj yim kiag li. Peb teb chaws Laus no ces yog xyov lus tom ntej no ces ntshe Suav tuaj muab ua txhua tsav txhua yam li lus. Thaij li no rau nej saib kuv rov qab nqis mus, es kuv mam rov qab tso tso rau nej sawv daws tau saib dua. Ntawm no ces kuv nqis los txog kiag na, nqis kiag los txog lawm ces kuv yuav los mus de kuv lub me nyuam dib lauj. Kuv lub me nyuam dib nyob ntawm no na. Pas tas kuv tso tso rau nej saib saib. Kuv lub me nyuam dib, kuv lub dib no mas ntxim qab kawg nkaus li na. Ntxim qab kawg nkaus li. Ces kuv yuav de hlo ntag. De laib kiag na. Pliag kuv yuav noj no kuv mam muab phua rau nej saib tias zoo cas thiab. Ntxim qab kawg nkaus li. Ntxim qab kawg li na. Thov txim na, kuv lub niag xov tooj no tsis yog xov tooj zoo ces nws me ntsis yees thiab nws me ntsis laim laim yom. Es nej sawv daws ho xob xav li cas thiab. Es kuv ho lam muab thaij thaij no rau nej saib, nej xob xav li cas, nej xob xav tias cas thaij niag twb tsis muaj laij los ua cas niam muab coj los mus tso hauv YouTube heev luaj li, nej xob xav li ntawd na. Twb yog hais tias tuaj teb no ces tuaj pom nplej no zoo siab kawg nkaus li na. Cuag npaum nkaus li yus tuaj pom ib tug me hluas nkauj zoo zoo nkauj ces yus nim no muaj siab na yom, tuaj pom tej nplej no zoo zoo no ces yus zoo siab na. Ces thiaj li lam thaij rau nej sawv daws tau saib xwb tsoom me phooj ywg. Kuv ho yuav tawm na. Cov no ces ploj kuv tas li os, cov no na nej saib seb na. Kuv ces txij li kuv sab tes no ncav xwb na. Ces tej no ces nplej no ces ploj kuv tas li os. Ces pab no ces kuv ho yuav los tawm los mus na, los mus nram tsev ces yuav los mus tsev thiab, tsam no ho twb yuav tsaus ntuj thiab. Ces kuv thaij thaij tsom tsom li no rau nej sawv daws tau saib. Thaij thaij tsom tsom no rau nej sawv daws tau saib os, ua tsaug nej ho caum kuv thiab na. Qhov ntawm no ces nws ho thaum ntawd peb tuaj luaj ces nws ua txoj kev na yom, ua txoj kev ces no av qhuav qhuav na yom, av qhuav qhuav ces tej qho kuv thaij tsom tsom rau nej saib no ces nws thiaj li tuag tas xwb na. Tiam sis cov uas nws nyob rau av zoo no ces nws yeej zoo zoo li qhov kuv tsom li no rau nej saib xwb. Tsis ntim dej tuaj mas hais lus rau nej sawv daws txhua leej txhua tus qa qhuav tag li thiab. Ces yuav los mus tsev na, nqhis dej kawg nkaus li lawm. Nej txhua leej txhua tus ho caum kuv los mus thiab. Nqhis dej kawg nkaus li lawm, yog muab nplej kwm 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 ces ntshe nplej ntshe yuav ntxub kuv heev li lus. Twb xav xav kom nej txhua leej txhua tus pom ces kuv thiaj li tsom rau nej tau saib na yom. Cov no ces zoo tshaj plaws na. Txij tsev tag li, luag tej tias nplej ces zoo txij nthab txij tse no ces cov no tiag tiag, yog peb cov no tiag tiag li ntag. Zoo tas tas, tsis dog dig kiag li, hlais tiag. Xyoo no peb tau nplej ntau na. Ces txoj no ces peb txoj kev peb tseg los pem tsev na ces txoj no ces peb yeej tsis cog yom, tiam sis kuv tij laug nkawd li nram no ces tias kom nkawd tseg no tab sis mas nkawd tsis tseg ces nkawd ho muab cog tas lawm. Tab sis yog koj los mus tsev no ces koj yuav tau maub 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 xwb na, maub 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 koj mam li los mus xwb. Ces tam sim no ces kuv tab tom yuav los mus tsev na ib tsoom me phooj ywg, nej caum caum kuv los mus tsev thiab. Tshav ntuj kub kawg nkaus li av ib tsoom me phooj ywg, kuv mas tawm huv lug xwb lauj. Ces tsis muaj ib tug hluas nkauj nyob ze no pab so yus tej hws li lauj. Tshav ntuj mas kub tag tag li, hws mas sib laub sib lug xwb na ib tsoom me phooj ywg. Es lam thaij thaij no rau nej saib. Nej txhob xav tias ua cas yuav mus thaij pem dog pem dig ntawd xwb los ua cas nws muaj siab thaij luaj no sis mas twb xav xav kom nej sawv daws pom no na yog ces thiaj li ua luaj los nej txhob xav li cas na. Xav xav kom nej pom thiaj li thaij ua luaj no thiab. Txoj no ces txoj kev los pais ntag ib tsoom me phooj ywg os. Lub hnub ces nyob ci ntua saum no, hnub tsis tau poob li mas tshav ntuj thiaj li kub luaj li no li no ib tsoom me phooj ywg na. Kuv tij laug nkawd cov no no ces nkawd cog tom qab zog no ces thiaj nyuam qhuav zoo li no xwb na. Tab tom pib txhawv kiag xwb na, ho peb cov no ces twb txhawv txhij los yog no, ntshe peb cov ntshe yuav tau xub laib hlais dua kuv tij laug nkawd cov na. Nej saib kuv tij laug nkawd cov, cov kuv tsom tsom no rau nej sawv daws tau saib na yom. Nkawd cov no no ces nkawd cog tom qab peb na yom, ces nkawd cov no ces thiaj li tsis tau txhawv txhij, nyuam qhuav txhawv cov niam xwb na, txhawv cov niam thiab cov txiv xwb, ho cov me nyuam yuav tab tom pib tawm ib yam li lawv hais na. Ho nej saib ces nej yeej paub yom hais tias peb cov nyob rau yav pem no no ces nws yeej txawv yom. Ho kuv tij laug thiab niam tij nkawd li no no ces nws yeej ua nyuam qhuav pib tawm xwb thiab no na yom. Ces nej yeej pom txawv yom. Thiab no nplua kawg li os, ua zoo cas ces yawm txiv kaus hniav kaw dib kaw taub thiab na yom. Tshav ntuj mas kub tag tag. Ces tom no ces yog lawv cov tsawb na. Kuv xav tias kuv yuav mus thaij tiam sis mas nqhis dej dhau lawm qa quav qhaws xwb ces ntshe thauj thiab thaij tsis tau rau nej saib lawm, hais lus yuam kev tshua xwb thov txim. Es thaij thaij tsom tej niag nplej li no rau nej sawv daws tau saib. Ces kuv txoj kev no ces kuv yuav los mus tsev ntag, txoj kev no na. Txoj kev no ces yog txoj kev kuv yuav los mus tsev lawm. Txoj kev qhov no tod ces lwm hnub ces yog sau nplej no ces peb yuav thauj coj los mus rau puag tim txoj kev tid na, ib pliag kuv mus kuv mam thaij rau nej sawv daws tau saib. Tiam sis txoj kev no mas ntshe yuav zom heev li, yuav thauj tiam sis ntshe thauj tsis tau ntau na, yuav thauj me me ais xwb. Ces txoj kev no ces yeej mus tshwm ntau puag tid na. Ces txoj kev qhov no kuv rov qab tsom rau nej kis rau nej sawv daws tau saib dua. Qhov no rau puag tod no ces mus puag tom lawv cov vaj Suav na, tom cov vaj Tsawb lawm. Ces qhov no ces yog qhov pas tas kuv tuaj, kuv tuaj ces kuv tuaj no tuaj na. Tsam no mas xav nyob tej qho ntxoov ntxoo li no xwb na. Saib tej qhov no seb nplej qib taub kawg nkaus li as. Luag tias nplej tiab nplej tiab no na, qhaub tiab qhaub tiab no na ces qhaub tiab ces zoo li no ne. Qhaub tiab ces zoo li no tsoom me phooj ywg. Ua, noog los dab tsi ne? Tsaws puag saum tsob ntoo puag saud na. Ya plho cas ua kuv ceeb tag thiab kuv xav tias yog dab tsi no na. Ua cas hnub no kuv tuaj nram teb no zoo nkaus kuv xob xob ib ce kawg nkaus li na. Kuv tsis paub tias kuv tuaj ib leeg xwb kuv xob xwb pob los yog ua li cas no los xyov muaj dab tsi li thiab. Ntshai kawg thiab. Txiv neej yawg los ua li lawv hais os, zoo nkaus li noob qes qhov quav nkaum tas li thiab zoo nkaus hnub no kuv tuaj mas kuv zoo nkaus txawv txawv kuv tsis tau luag li na. Kuv hnov tau zoo li ntawd na, ces kuv ntshai thiab lauj. Ces kuv yuav los mus tsev thiab. Ua li tej laus hais tsam muaj poj ntxoog yaim qhov quav thiab ces yuav los mus tsev thiab. Ces los mus thaij lawv cov liaj no rau nej sawv daws tau saib, ib tsoom me phooj ywg. Cov liaj no zoo kawg no, nej saib na, twb tseem muaj muaj dej. Cov no ces peb cov hlais kiag tsis ntev xwb ces lawv cov hlais kiag thiab ntag. Cov nplej liaj no na, cov kuv tsom tsom no rau nej tau saib no na yom. Ces peb hlais peb cov tag nrho xwb ces lawv hlais lawv cov thiab ntag cov no na. Puag tim no lawv tab tom tav twm tav nyuj tav twm los pem tsev. Lub liaj no loj dav kawg lub liaj no. Yog lawv ua ntxov thiab mas ntshe yuav zoo heev li no ib tsoom me phooj ywg. Ces kuv yuav taug qhov no pem rau puag nram kuv lub tsheb cav no. Kuv tuaj puag nram no tuaj, ces kev phem phem kawg nkaus li tib si mas, mam pais na. Tej kev no ces cas lawv muab khaub daug dig no tas li, tsis paub mus li thiab lauj tsoom me phooj ywg lauj. Los txog tej qho ntxov ntxoo ces xav pw da hauv no xwb na, rau qhov tias tawm hauj lwm xwb ces sab sab kawg nkaus li. Ces xav pw xav da xwb no tsis xav pais qhov twg li. Tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus lauj, sab los sab ho tawm fws los tawm fws ho sov los sov thiab as. Ces sab sab kawg nkaus li. Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias zoo thiab phem los yus muaj yus tus txij tus nkawm yom. Nyob nram yus ib sab, sab sab los kuv so koj fws ib chim, koj so kuv fws ib chim ces yeej yog tej niag kev ua liaj ua teb ua noj haus no na. Zoo thiab phem los yeej muaj tus poj niam thiab tus txiv nyob nram yus ib sab thiaj tsheej ib cuab ib yig na. Ib tsoom me kwv tij, ib tsoom me nkauj muam, no ces kuv lub tsheb na. Lub tsheb ces tau kuv lub tsheb no thauj kuv mus ua liaj ua teb nkaus xwb, tsis tau kuv lub tsheb no ces mus tsis tau ua noj ua haus qhov twg li na. Ces kuv mus qhov no txoj kev no rau puag tid ntag, pliag ces tseem los mus nkag tom niag kwj hoob tod thiab no, nkos nkos kawg nkaus li. Tsis muaj twg thaij rau nej saib ces ntshe thaij tsis tau nej saib los ib pliag kuv mus txog tod kuv mam li thaij na. Es zoo siab nej caum caum kuv yom, ib pliag kuv mus txog qhov hla dhau ntawd tid no ces kuv mam rov qab thaij dua na ib tsoom me phooj ywg, rau nej sawv daws tau saib dua. Nyob zoo hnub tshiab rau kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus dua ib zaug ntxiv os. Zoo siab hnub no nej los koom kuv Hmoob Txiv Nraug Cuas Vaj los sis Npus Mis Xeem Vaj na. Hnub no ces peb tuaj puag pem teb no tuaj yawm qos ev qos na. Puas sab a kub? Sab los? Sab kawg li no na. Tseem tshuav ib co puag nram no na, tseem tshuav li 10 tawm hnab no, cov no ces peb ev tau li 27 28 hnab lawm. Sab kawg a kub, txo tsuag. Sab dhau yog. Sab tiag tiag li lauj. Sab heev li na. Nyob rau teb chaws no ces es qos no los xwb na. Yog cov lawv ua puag saum qhov kuv tso tso nej saib no no ces lawv kuj es nqis hav los hauv no yom, ho cov ua puag hauv kwj ha ces lawv es puag hauv los na. Sab kawg nkaus li lauj, tsis zoo ib yim li na, yuav tau nyiaj los kuj tsis zoo ib yim li. Nyob rau yav toj siab no ces yeej zoo li no xwb na. Tsheb khiav vij vwj xwb na. Qhov kuv tso tso puag pem lub tsheb no ces los puag nram thaj xim los lawm yom. Ces ib chim no ces hais tias yuav muab lub tsheb no thauj cov qos no mus muag puag nram Pham Mws no na. Hais tias yuav kom lawv tuaj thauj no tib si mas lawv tsis muab nqi ces yus muaj yus tsheb ces yus thauj yus tsheb mus na, ces ib nyuag leeb nqi zog yom. Tsheb khiav vij vwj xwb na, hnub no kuj tshav tshav ntuj kawg li li os. Kho siab kawg nkaus li na, hnub no ces tshav ntuj kawg li. Cov hauv no, cov qos nej pom pom hauv no ces pov tag ntawd ces peb nyuam qhuav yawm yawm ib co na, yawm yawm ib co coj los mus siab ple rau kom nws nyias nyias na yom, kom nws qhuav sai no na yom. Ces kom ib pliag yawm tav su noj su tas no ces kom zoo yawm no na. Cov roob dub dub puag tim no ces lub roob siab puag tim yog roob Pham Caub yom. Ho cov ib nyuag qis zaug no ces mus rau sab nraum thoob pawb lawm na. Tshav tshav ntuj lawm ces hlawv pawg os, tsam ib chim ces ho los nag rau ces tshav ntuj tsis kub lawm ces hlawv tsis kub lawm na. Los thaij thaij no rau nej tau saib os cov me phooj ywg. Cov qos ces peb es tau npaum li no hnab na. Sab kawg nkaus li, es ib hnab ib hnab ib hnab ib hnab ib hnab ces tog puag hauv los na. Tsis zoo yim kiag li na. Sab sab kawg nkaus li, tsis zoo yim li lauj. Tus no rov qab ev kiag ib nra los na. Yog kub yom, sab sab yom, kub yom. Sab tiag tiag li no na. Tus no yog kuv ib tug phauj liab yawg laus tus tub yom. Lub tsev no ces tuaj pw ua qos na, tuaj pw hauv no ua liaj ua teb tej ntawd yom. Ho puag pem no ces lawv ib co lawv tuaj them them teb na, them them teb ces lawv twb los hlawv teb coj nco pa li qhov nej pom pom no thiab. Pem no ces lawv, sab puag pem no ces do do puag tim na yom, ces lawv twb cog qos tas na, puag li puag tim qhov puag tim no na. Tim qhov kuv rau rau tes puag tim no na, yog ncaj ncaj tim roob tim no na, cov do do puag tim na ces lawv twb cog tas na. Ho cov nco pa puag saud ces lawv tab tom them them teb os, lawv tab tom yuav, cov them teb los them teb, ho cov khawb qhov cog qos los cog li na, rau qhov tias cog qos tos ntuj nag yom, ces teb chaws toj siab no ces txias txias ces koj cog los yeej tuaj na, tsis zoo li nram chaw qis yom. Plas ntawm no ces lawv kuj tseem yuav luaj thiab no na, lawv yuav tuaj luaj cog qos thiab. Kho siab kawg nkaus li lauj. Los me pub dau dab laug mas quaj zom zaws xwb no, kho siab kawg nkaus li os ib tsoom me phooj ywg. Los hlawv nco pa lug xwb na hauv no na. Ho ntawm no ces los mus rau hauv tsev nyob na. Tuaj pem teb ces tuaj pw ces nyob li no xwb na. Nyob li ntawm no, pw li qhov nej pom no xwb os. Nyob rau toj siab ces txom txom nyem ces tuaj ces noj no pw no xwb na, rauv taws ntawm no xwb na tsoom me phooj ywg. Los thaij thaij no rau nej saib os. Tsis yooj yim kiag li na. Lub me neej tuaj nyob deb nyob teb ces nyob li no xwb os. Lam yees yees li no rau nej tau saib. Saum no ces vov nplooj kub yem xwb na, nyuam qhuav hloov xwb, tseem tshiab tshiab xwb, nplooj tseem ntsuab ntsuab. Tej no ces lauj kaub tais diav ua zaub ua mov no, dej haus na, dej haus nyob rau hauv lub taub hau. Dej txias txias xwb no, teb chaws toj siab no ne yom, dej txias txias xwb, qab qab kawg nkaus li. Tawm nraum no ces rov qab tawm pais puag nraum zoov xwb na. Ib pliag kuv mam rov qab yees yees rau nej saib dua. Ntawm no ces rov qab yuav nqis los pem es qos na. Nqis qhov no hauv na, ces ho yuav rov qab mus ev qos dua na. Ev cov qos uas nyob nram no na. Thaij qos no rau nej saib os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Cov no ces ib co twb qhuav na, cov ntim tag daj vog ntawm no ces yog cov qhuav na, twb ntim lawm ces thiaj ev pem puag saud. Ho cov ntawm no ces cov tsis tau qhuav heev yom, ces tsuas tab tom ziab no twb nkig thiab no twb pib nkig lawm ces ib pliag yav tav su dua no ces zoo ntim lawm no ces yuav ntim ces mam rov qab muab xa pem puag saud dua na. Sib nyiam nyiam li qhov nej pom no xwb na. Vim rau qhov tias tsis ziab nyiam nyiam no ces nws yeej qhuav thiab tiam sis mas nws qhuav siv sij hawm ntev zog yom, ces peb yuav auv sij hawm sai sai xwb no na, ces peb thiaj li ua nyiam nyiam li no na. Tej no ces yuav muab hlawv yuav rov qab npaj cog dua. Peb ev qhov no nce qhov no rau puag saud na. Sab sab yom kub yom. Ces ev li ib yam li tus phooj ywg no ev no sab kawg nkaus li os. Tsis yooj yim li na, ua noj ua haus ces sab npaum cas los yeej tau ev li no, ev nce toj plas toj no puag saud na. Sab kawg nkaus li os ib tsoom me phooj ywg. Lub me neej nyob rau yav hauv sab no ces yeej ua noj ua haus zoo li no xwb, sab sab kawg li no. Plas toj no saud thaij no mas zoo nkaus li tsis ntxhab tiam sis mas peb nce mus mas sab kawg nkaus li na, nws tsis yooj yim kiag li na. Hnyav hnyav kawg li na, hnyav hnyav kawg nkaus li. Ces yuav tsaws ib yam li tus phooj ywg no nws tsaws na. Tab tom zoj rab khib no ces yuav ev mus na. Thaij no rau nej saib ib pliag mas rov qab thaij dua, kuv ho yuav los pem ev thiab na. Yam kub yom, sab sab kawg nkaus li, los pem ev thaij no nej saib ib pliag mas rov qab thaij dua. Sib ntsib ib pliag na. Ev kiag. Hnub no mas tshav ntuj kub kawg nkaus li na, hnub no ces peb ua qos ces sab kawg nkaus. Tam sim no ces peb tab tom ev qos coj los mus tso rau puag saum kev saud na ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Qhov puag tid zoo nkaus xyov los nag los xyov yuav ua cas li lawm, tsis paub li tib si mas thaij li no rau nej sawv daws tau saib os. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, lub neej nyob toj siab ces khwv kawg nkaus li. No ces peb cov ntaub na, peb cov ntaub peb ziab, ho cov daj daj no li qhov kuv thaij no ces yog qos na. Yog sab tshaj plaws li os ib tsoom me phooj ywg. Tus tom no ces yog kuv ib tug phooj ywg na, kuv ib tug me phooj ywg zoo. Ho cov no ces yog qos na, cov daj daj ces peb cov qos. Ho no ces yog kuv tus phooj ywg tus no tij laug na, yog ib tug kwv ntawm kuv thiab, ho tom no yog kuv tus phauj na. Phauj, hnyav hnyav ev puas tau? Ib hnab koj sis hnyav heev lauj. Mam mam os, thob mam mam tso rau koj niam ev puas tau, puas tau, puas tau. Yog, yog, poob thiab ntuj. Hnyav dhau, cov qos koj hnyav dhau os phauj, yog tsis tau ces ob leeg nqa ob leeg nqa mas. Laum ces tsis muaj zog li os, saib puas laib os. A Kub, koj ev puas laib thiab? Ua yog rov qab poob dua lauj. Tsis tau ces seb neb puas muab nqa coj mus nim no tso rau tshooj hnab saum ko na kom nws siab zog es koj niam mam li ev saib puas laib os. Yog tsis laib no ces peb mam li mam mam sib txhawb mam mam li nqa mus rau saum kev saum no. Peb yuav nqa mus rau saum txoj kev saum no na. Mam mam ev seb nim no puas tau phauj. Mam mam yog tsis laib no ces peb mam sawv daws mam mam nqa pais na. Yog los laus los tseem tau ev li thiab xyov li los khwv kawg nkaus li peb lub neej no xyov. Lub neej Hmoob no sab sab yom, A Kub yom, ev tsuag tsuag pais os. Ev tsuag pais mus so ib thawj mam rov qab tuaj ua dua. Sab kawg nkaus li. Yog xyov li los. Puag tim tej tim no ces hav zoov li hav zoov xwb na, kho siab zim xwb, puag daum dab laug mas quaj zom zaws xwb mas kho siab kawg nkaus li ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. los thaij thaij tsom tsom li no rau nej sawv daws tau saib tias lub neej nyob toj siab ua noj haus li cas na. Tam sim no ces 4 moos tag yuav mus rau 5 moos lawm na. Tab tom yuav npaj los mus tsev os tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yuav tsaus ntuj lawm ces nyuam qhuav ntim ntim qos tag nrho na, ces yuav thauj pais na, yuav thauj coj mus muag na. Yuav thauj coj mus muag rau yav puag nram Pham Mwas na. Sab kawg nkaus li os. Ntim lawm 28 hnab na tom lub tsheb no. Pas tas ces kuj muab li 30 tawm hnab rau lawv thauj pais lawm thiab na. Ces yuav thauj tsheb tom no mus rau puag nram Pham Mwas no coj mus muag nram tej nyuag tau nqi zog. Pem no ces tsis tshua muaj nqi na. Pem no ces lawv muab 1000 thiab 800 xwb yom, ho coj mus muag nram ces tau 2000 tawm na, cov qos zoo zoo nkauj. Ces thaij thaij no rau nej saib os. Peb mam li sib ntsib dua daim video tshiab na, thaij thaij no rau nej saib os. Ua tsaug ntau nej caum caum kuv thaum pib los txog thaum xaus na, ua tsaug, peb mam sib ntsib dua na. Sawv daws nyob zoo os. Nyob zoo hnub tshiab rau kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus dua. Hnub no ces tshav tshav ntuj kawg nkaus li, cua mas tuaj fi laws li no xwb na. Cua mas tuaj fi laws ua nplooj tsawb mas khaub khi tas li na. Kho siab kawg nkaus li. Cov nej pom pom tsheb kiag tim no ces kev tsheb li kev tsheb xwb na. Los mus rau zaj puag tim no los kev tsheb li kev tsheb. Cov ntoo no nti tag lawm xwb na. Xob nti ces yeej pom kev tsheb pom tsev nplawg ntiag li na, kho siab zim xwb. Tej rau puag tim ces lawv tej roob nyom nkaus xwb na. Ntawm no yog kuv tus tij laug thiab tus niam tij thiab lawv yog tus kab teb no ntxim hlub kawg nkaus li na. Ob tug qhov muag liab liab no ntxim hlub, ib khub kab taij xim dawb no zoo nkauj ntxim hlub tshaj plaws na. Cub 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 cub. Ntxim hlub na, ntxim saib saib plab ib pliag mam li xyov nws noj dab tsi thiab kab taij na ntxim hlub kheev li na. Ntxim hlub tshaj plaws li na. Thaij ze ze no rau nej saib na. Ntxim hlub tshaj plaws li os, ob tug kab taij no na. Ntxim hlub tshaj li, dawb dawb ntxim hlub na. Tsis paub tias xyov kuv tij laug lawv pub dab tsi rau noj na. Tsis tau pom kab taij dua thiab, yav tas los mas pom pom xwb no tib si. Thaij nej saib na, zoo nkauj no, dawb dawb zoo nkauj ntxim hlub. Puag tim no xyov yog lawv hlawv dab tsi na. Ces ncho pa tuaj lawm, tej zaum lawv hlawv teb na. Hlawv teb thiab ntawd ces ncho ncho pa. Rau qhov tias ob hnub no ntuj phem phem ces lawv hlawv teb na. Hlawv teb nyom los yog tias lawv luaj teb thiab ntawd ces lawv yuav ua teb na yom, ces lawv hlawv teb puag sab nraud cov pa lug ib yam qhov nej pom pom no na. Cov nram no ces yog kuv tij laug lawv coj tsawb na. Qhov no yog qhov pom tas kuv nyuam qhuav thaij thaij nej saib thiab yom. Lawv tias ib pliag no yuav rov qab pais nqa ib qho khoom puag nraum qhov hnub ib peb thaij movie na, tiam sis mas tsis nco qab thaij nej saib na. Sab puag pem no ces tsev nyob tag nrho na, tsev li tsev xwb na. Nyob zoo rau kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus rau na. Zoo siab hnub no nej ho rov qab los koom kuv Hmoob Txiv Nraug Cuam lossis Pus Mis xeem Vaj dua ib zaug ntxiv na. Hnub no ces kuj ho rov qab tuaj puag tim teb puag tim no na. Cov nej pom pom kev liab liab puag tim ces yog mus huv tim Moos Nyaj lawm na, ces kuv ho yuav tuaj nqa ib qho tshuaj thiab no ces no kuv rov qab tuaj dua no, tuaj ntawm qhov hnub ib peb tuaj thaij movie yom, ces hnub no rov qab tuaj nqa ib qho tshuaj no ces tag kis yuav mus tsev lawm na. Ces thaij rau no li no rau nej saib os. Yog tuaj nag hmo ces ntsib niam tais, tab sis niam tais ho tias tuaj txog, kuv tuaj txog ces ho tias niam tais pais puag pem teb no na, ces kuv thiaj kom tus me ab ntawd coj kuv wb tuaj mus puag pem roob na. Nce tuaj puag kev, txoj kev nyob puag hauv tuaj lawm na, sab kawg nkaus li. Ces nyuam qhuav twb tsis tau txog ib nrab kiag no na, sab sab kawg nkaus li ces wb tuaj, wb thiaj los zaum ntawm no so ntawm no, so ces wb ho rov qab nce pais puag saum na. Nej caum caum wb pais puag saum teb os, sab sab kawg nkaus li. Me kab noog mas quaj zom zaws xwb na, kho siab zis xwb. Sab kawg li na, nce qhov no puag saud lawm, sab kawg nkaus li. Daim teb yeeb daim hnub ib peb tuaj tuaj thaij thaij no puas yog? Sab kawg nkaus li. Ces qhov no rau puag saud lawm na. Sab kawg li. Txhob siav li txog siav xwb na. Ua tej no tseem muaj muaj lwg mos. Pliag mus txog saud mam rov qab yees rau nej saib dua na. Sab dhau lawm hais lus tsis tau na. Rov qab tso qhov no rau nej saib dua na. No ces tuaj pas tas me mov wb tuaj puag tim txoj kev nej pom pom dawb dawb puag tim tuaj na. Ces ho nce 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 puag hauv tuaj, nto plaws puag saum no na, tsis tau nto thiab. Tiam sis yees no rau nej saib na. Ces tim no ces lawv luaj teb tag lawm ces lawv twb yuav hlawv thiab na. Ib ob hnub no ces hlawv lawm. Ho daim puag pem no ces daim ob hnub ib, hnub ntawd ib peb tuaj thaij movie yom, peb tuaj thaij paj yeeb ntawd rau nej saib na yom. Ces thaij rau nej saib os. Es caum caum me mov wb pais puag pem niam tais daim teb saib zoo li cas mas thaij rau nej saib dua na. Pab no ces los pais lauj. Pab no ces wb yuav nqis hav xwb na, tsis nce toj li. Pas tas wb tuaj es nce toj sab sab ntawd na. Nqis hav qhov no puag hauv na. No ces nqis hav puag hauv xwb. Nyab ab tus tim peb yog huam quaj daus xwb los. Daus xwb yom, tsis yog huam yom, huam mas yog tus pas tas quaj yom. Kab noog nqis puag hauv na cov me phooj ywg. Nkag qab cav no na. Npaj no ces nqis xwb ces txheem tawm thiab na. Hais, wb los txog no wb los tso nej saib na. Hauv no muaj lawv ib lub zos nyob hauv no thiab na, muaj ob peb lub tsev nyob hauv no na, kho siab kawg nkaus li. Wb los txog no ces wb los nyob nuam yaj no rau nej saib na, rub ze ze rau nej sawv daws tau saib na, hais tias zoo li cas na. No na, pom kiag lauj, lawv lub zos ces yog peb lub tsev xwb na, kuj tsis muaj zos loj yom, lawv nyob tuaj zos lawv av xwb ces nyob li no na. Tso no rau nej tau saib na. Txoj kev no ces pais puag nraum Hmoob Nyab lawm na, thaij no rau nej saib os. Ib pliag los mus txog puag hauv mas rov qab thaij rau nej tau saib dua na. No na, kab npua teb mas du lug xwb na. Tso kab npua teb nej saib na. Txoj kab no saud ces kab npua teb du lug xwb na, lub qhov pais puag pem no na. Puag saum no, lub qhov du lug ib yam li qhov nej pom no xwb na. Npua teb ces khiav puag pem hauv roob saud los ces kab no ces du lug xwb na, raws li qhov nej pom no xwb na. Qhov mas du lug xwb na, lub qhov nyob puag pem no na, nyob pem qhov tsaus tsaus zog pem no pais na. Tej no ces npua teb ces khiav ces av ces du lug li xwb na. Ces kab no los mus tiam sis mas lawv tsis tshua muaj neeg tuaj yom, puag saum roob siab no ces zoo nkaus li tsis tshua muaj neeg tuaj thiab ces tsis tshua muaj neeg tuaj tua. Ces qhov ntawm no no ces rov qab nce pem puag saum tus niam tais lawv ua teb yeeb puag saud na. Ua teb yeeb puag saud ces nkawd kuj tias nkawd tseem yuav hlais yeeb no ces wb thiaj los ua ntej na. Ces los txog no ces pom kab npua teb du lug ces kuv thiaj thaij rau nej tau saib na. Kho siab kawg, me puag daum dab laug mas quaj zom zaws xwb na. Qhov no ces nqis rau puag hauv ces pais puag hauv lawv lub qub zog Pha Na na. Kho siab kawg nkaus li na. Lawv lub qub zog Pha Na na, nqis kab no puag hauv na. Nej cov thaum ub thaum i nyob nyob ces nej yeej paub tej teb chaws rooj teb no yom, los rau sab puag nraum Hmoob Nyaj los na. Lawv lub qub zog Pha Na na. Ces pab no ces wb los puag saum roob puag saum no los na, nce puag saum no, tsis yog nce, nqis puag saud los na. Ces qhov no puag saud ces puag saum lawv lub roob saud na. Es koj mus dab tsi hauv koj? Nyuam, kuv xav ntshe koj mus dab tsi no, koj mus saib hauv xwb. No ces wb nqis kiag los pais puag hauv na, los mus kiag puag hauv qub zog Pha Na hauv na. Qhov no puag hauv ces, qhov no puag pov tag wb nce hauv tuaj ces sab li sab xwb na. Ces pab no ces wb los mus ces wb tas, tam no ces los txog twb yuav nqis rau hauv kev na, tiam sis zoo nkaus li pos pos huab muaj iab oo ces zoo nkaus li thaij pom tsis tshua pom qab rau nej tau saib na. Txoj kev no ces pais puag nram qub zog Pha Na na. Txoj kev dawb dawb puag tim no na. Leej twg nyob rau teb chaws no ces yeej tsuas paub zoo na. Ces wb yuav nqis qhov no puag hauv na. Ces pab no ces yuav nqis qhov no puag hauv na, pov tag wb nce puag hauv no tuaj no sab sab kawg nkaus li. Ces pab no ces wb yuav rov qab nqis los mus puag nram tsev na. Ces thaij yees no rau nej saib na. Thaij kom rau nej sawv daws tau pom na. No ces yuav nqis, tej no ces lawv kuj cog qhiav cog ub cog no thiab na. Puas yog? Kab no puag nrad los? Ti nkaus puag nrad los los? Ib niam txiv los? Ob leeg tseem xwb. Es tsis tau muaj txog ib tug me nyuam los me mos? Ces ib niam txiv tseem hluas xwb. Ces tseem hluas xwb ces ib niam txiv nyuam muaj ib tug me nyuam xwb puas yog? Ces qhiav lwj tas ces lawv kuj tsis laib khawb lawm. Los lawv laib khawb thiab. Laib khawb tsob puas xwb yom. Es Ntxawm Phiab ne, Ntxawm Phiab nkawd cog qhov twg thiab? Nram teb kab tsib los? Ces lwj tas ces Ntxawm Phiab daim tsis laib khawb lawm. Kav liam mas, lwj tag ces tsis tau khawb lawm, yog li os twb ua sab sab los ua cas tseem lwj tag thiab. Ces xyoo no ces nej mam rov qab luaj teb, nej mam rov qab pib cog dua no los? Ntawd tiag no, yog li os. Kab no puag hauv mas ntxhab ntxhab kawg li na, ntxhab li ntxhab xwb no, thaij no mas nej pom tsis ntxhab tiam sis mas yog nej tuaj nqis kiag nej nce mas thiaj pom tias ntxhab thiab haib npaum li cas na tsoom phooj ywg na. Twb yuav txog hauv kev na, mus txog hauv kev mas rov qab thaij rau nej saib dua. Ces wb los txog ntua lawv lub zos na, los txog ntua ntawm kev no na, lawv kuj muaj ib co tsev puag tom no na, lawv nyob tom lub txaj muag me mos kav liam pais, lawv qw qw tod. Ces puag tim no ces muaj ob peb lub tsev puag tim tid thiab, cov hauv no los yeej muaj tsev nyob hauv no na. Ib lub tsev kuj nyob puag tom kev tod thiab ho. Hauv no ces muaj ob peb lub tsev nyob hauv no thiab na. Lawv nyob tsawg tsawg yim xwb, lawv twb nyob tsis coob os. Lawv nyob tsis coob no, lawv nyob tsawg tsawg yim xwb na. Xwb ntag lawv nyob tsis coob. Puag tim teb tim no ces lawv yeej ua teb tag li na. Lub roob no sab nraud ces puag nraum pas zaj no na, puag nraum pas zaj nraud los no na. Thaum ub mas lawv yeej ua vaj ua tsev zoo nyob no thiab tiam sis lawv kuj tias lawv nyob nyob tsis tau luag no na, ces lawv thiaj li tsis nyob na. Ntawm lub roob no sab nraud ces muaj nraum pas zaj na, lawv mus rau puag tom qub qab puag tod ces mus rau tom qub zog Pha Nas na. Ho puag sab nraud ces puag nraum pas zaj no na, ces lawv kuj tias zoo nkaus muaj ub no los hem lawv ces lawv tsis tau luag ces lawv thiaj tsis nyob na. Sab puag nraud twg? Tias sab roob no puag nraud ces puag nraum Naj Las no na, nej cov uas ib txwm nyob nyob rau teb chaws no nej khiav mus rau, tias mus rau ntawm pas zaj ces mus rau puag nraum Naj Las no na, ces pas zaj ces nyob ntawm lub roob no nraud puas yog me ab? Ces hais ntawd no na, pas zaj ces nyob ntawm lub roob no sab nraud no na ces mus puag nraum Naj Las no na. Ces thaum ntawd ces lawv kuj tias muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug kuj tuaj noj tshuaj tuag nraum pas zaj nraud no ces thaum ub lawv kuj nyob nyob tej no tib si mas hais tias ob niag ntawd pheej los puag saum roob saum no los no na, los hem hem lawv ces lawv tsis tau luag ces lawv thiaj li khiav tag tib si. Tam sim no ces lawv kuj tuaj nyob nyob na. Tam sim no ces tsis muaj dab tsi na, ces thaij no rau nej saib na. Ces npaj no ces wb yuav rov qab los pais puag nram qub zog Pha Nas puag nram no na. Tsis paub tias thaum ub nej nyob nyob seb los puas tau tej kev no na, tiam sis thaum ub mas raws li lawv hais mas tsis tau muaj tej kev no na. Lawv nyuam qhuav ua tsis ntev no xwb na cov kev no na. Ces npaj no ces wb pais puag nrad na, ces nej cov caum wb los pais puag nram ub na, nyob puag tom roob puag tom no, sab nraud thiab na, nyeem tuaj deb kawg nkaus li na. Cov kev no tam sim no lawv ua ces zoo li qhov nej pom no xwb na. Thaum ub leej twg nyob nyob tej teb chaws no ces yeej paub kawg na, tuaj txog kho siab zim xwb na. Yog tias nej pom ntshe tsis zoo li thaum ub nej nyob nyob lawm na, thaum ub nej nyob mas hav zoov loj loj tib si, tam sim no ces hav zoov me me, neeg muaj luag teb tag lawm ces lub lug li no xwb ces ntshe nej pom los ntshe nej tsis paub na. Ces thaij no rau nej saib na. Qhov no puag saud ces tias puag saum lub roob Pov Kuam no na. Thaum ub ces kos los nees Vam Kaim los dab tsi no no kuv kuj tsis paub npe zoo thiab tib si mas no niam tais hais li ntawd no na ces roob Ntaus Kuam no na, lub roob Ntaus Kuam no na, hais li ntawd no na. Puag ta kuv nug nug niam tais, niam tais tias saum no ces pais puag saum lub roob Ntaus Kuam lawm na. Thaum ub lawv tuaj mus yuav poj niam no ces no thiaj tuaj mus txog saud ces thiaj li ntaus kuam saud no na seb hluas nkauj puas tseem nyob no ces mam mus coj hluas nkauj no na, ces ntaus kuam tag ces hluas nkauj tseem nyob no ces thiaj mus coj hluas nkauj los no na. Ces lub roob saum no ces lub roob Ntaus Kuam no na. Tso no rau nej saib os, es ib pliag mus txog puag nram qub zog Pha Nas nrad mam rov thaij nej saib dua na. Txoj kev no puag tod ces pais ncaj nraim no puag tod xwb na. cua tuaj fiv lawm xwb na. Kho siab zim xwb, tam sim no ces twb pib txias na. Yuav da dej ces npaj da tam sim no xwb na, yog tshaj qhov no ces ib chim ces da tsis tau li na. No no rau qhov tias ib pliag ces no no heev li na ces no da tsis tau li na. Tim no ces lawv kuj muaj ib lub tsev nyob puag tim no thiab. Me mos, lub tsev tim no twg lub? Phauj Xaiv Ntaj lawv lub los? Cas tsis pom los lawv tsis nyob pob? Es lawv nyob qhov twg los ho pais tas? Puag tom Moob Nyaj os. Ces tej thaum lawv tuaj luaj teb ces lawv thiaj tuaj nyob. Ces lawv tsis tuaj luaj teb ces lawv tsis nyob ua yog? Yog lawm, yog li os. Ces lawv tuaj luaj teb xwb ces lawv thiaj nyob na, ces lub caij no ces tsis pom lawv tuaj ua teb na ces ntshe tsis muaj neeg nyob na, lub tsev nyob rau puag saum no na. Ces tsis muaj neeg nyob na. Ces taug txoj kev no los pais na. Taug txoj kev no los pais rau puag nram thoob pawb puag nram qhab vias Mws Moj lawm na. Tej kev no ces tsheb khiav nrov vwg ces kev ces du lug xwb thiab, cov paj lug no tsheb khiav los mus dhau plaws na. Ntawm no ces wb los txog ntua qub zog Pha Nas na, ces yuav thaij rau nej saib na. Hauv no ces yog tais lawv kuj luaj luaj teb thiab. Me mos, yuav no puas yog nej cov teb nej luaj? Tsis yog los? Hmoob Lis los? Tej no ces lawv luaj tag qhuav qhuav li na. Ces tej no ces thaum ntawd ces lawv kuj tias lawv kuj faus faus neeg muaj muaj tau ntxais nyob tej no thiab na. Ces pas tag kuv nug niam tais ces niam tais kuj hais tias lawv kuj nyob nyob tej no, thaum ub lawv nyuam qhuav los nyob kiag mas kuj pom pom ub pom no thiab tiam sis lawv nyob nyob swm lawm ces nyias nyob nyias xwb no na. Tej no kuj tseem muaj muaj toj ntxas no na. Lawv lub tsev lub pem no na, nyob tau kho siab kawg. Ntawm no ces los txog ntua ntawm lawv lub qub zog Pha Nas lawm na. Lub roob tim no ces txog rau sab nraud ces pais puag nraud thoob pawb thiab mus rau sab qhab vias Mws Moj lawm na yom. Ces ntawm no yog ntawm qhov peb tus niam tais lawv nyob na. Tej no muaj muaj cov niag qub quav tsev thiab, thaum ub thaum ub lawv kuj faus neeg thiab na. Thaum ub niam tais lawv nyuam qhuav los nyob ces lawv kuj hais tias kuj pom pom ub pom no thiab tiam sis lawv los nyob ntev no lawm ces los nyob swm lawm ces kuj tsis pom dab tsi thiab no na, nyias nyob nyias na. Ces thaij thaij no rau nej saib os, lawv ces lawv lam los nyob li no xwb na, lawv lam los nyob ib yig twm zeej li no xwb na. Tej teb luaj luaj puag saum no mus los yeej yog niam tais lawv li nkaus nkaus xwb. Tej teb luaj luaj saum no ces mus rau sab puag nraud qhov pas tag, thaij thaij yeej nej saib lawm na. Ces no yog niam tais lawv lub tsev os. Tej no ces ntxa li ntxa xwb thiab no na, muaj kiag ib lub nyob rau ntawm quav tsev no no na, tiam sis mas ntev ntev lawm ces lawv ua tsev rau los tsis ntshai lawm, nyias nyob nyias xwb na. Yog leej twg nyob rau sab teb chaws no no ces yeej tsum paub xwb na. Thaij thaij no rau nej saib os. Tej no lawv yeej tseem, niam tais yeej tseem tu tu npua kawg li thiab na. Tseem tu tu npua kawg li. Thaij no rau nej saib ces kuv ho yuav npaj ces kuv ho yuav mus rau nraum qhab vias thiab na. Ces thaij no rau nej saib os. Tus pem no ces niam tais lawv tu ib tug las npua na. Tus no xyov qas maum los qas phaw li, zoo nkaus maum na, qas maum sub na. Lub roob tim no kuj tsis paub tias yog roob dab tsi. Lub tsheb tom no ces kuj yog ib co kwv tij lawv tuaj luaj teb na ces lawv nres na. Txoj kev ces nyob kiag ntawm lub tsheb kuv tso nej saib ntawd, ces los ncaj ncaj qhov koob thaij kuv thaij no ces los raws li no ces ib pliag no ces kuv los pais na. Qhov no nrad ces pais rau nram lub qhov tsua tsov noj qau no na, hais ntawd no na, rau sab nrad lawm. Ces kuv thaij thaij no rau nej saib os. Peb mam sib ntsib dua daim video tshiab na. Sawv daws noj qab nyob zoo, ua tsaug nej tau caum kuv nawb los txog txij no nawb. Peb mam li sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo nawb.